Yawqgar yawqnavluf, mirkhanq yawqkhanq yawqnavluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, yawzeu baw-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer nae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan aryamq aqduimaf tiqpov par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf, yawmuiq jawrshar dov-awr nae, laqkhaq caer nuisar of-eu lafkhoer jawrluf taef-a laer noeqtmq ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqduimaf-anr ngaeqghae bosav naeqlaf-eu baqda mirnae, iqnan keuvni aqduimaf daefnya jawrnya jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer guiqlanq saflar paw ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu garkawv uqdzan-aq, heulof-aer taqtaq-euq ma. Kali-anr janlar ghaq ngae pyeuflar-eu smr jeq. Kali-anr janlar ghaq ngae pyeuflar-eu smr jeq laer garkawv uqdzan taqtaq-awr nae, iqnan aqduimaf yawnymr nymr laer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr janlar-eu tsawrhaq deuq myaqlar luf mae. Iqnan Taiq mirkhanq lafkhoer maqaer, Manq mirkhanq lafkhoer maqaer, Lar-eu mirkhanq lafkhoer maqaer, Laqbuiq mirkhanq lafkhoer maqaer, Vietnam mirkhanq lafkhoer maqaer, Miqyaer-anr awrlawv awrlawv-aer siqnya larluf mae. Jan-eu Kalizaq deuq yawshuif shuif laer janlar-euq deuq khawfni myaqlar luf mae. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar-awr, Yeqsur Kali-anr hageuf lar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq lafkhoer smr jeq smr kawv pyeuflar mae laer mawrlar-eu mae. Aqjeq jeq nga laer nar, yawbae tiqjeq-aq, aqduimaf Yeqsur Kali-anr hageuf lar ghaq ngae tiqjawr, nawr iqbax lafkhoer nae buq-ir ghaq-euq mae. Nawr iqbax lafkhoer nae buq-ir ghaq-euq mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr zif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a laer boftaq-euq mae. Heugar aqduimaf Yeqsur Kali-anr janlar ngae, Yeqsur Kali-anr hageuf lar ngae tiqjawr, aqduimaf iqbax lafkhoer nae buq-ir ghaq-euq mae. Iqbax laer aer-eu teu, aqduimaf Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, aqduimaf nuinoeq nuidur taef-aer zmqzmq-aer yawdaef daef-awr, Miqyaer-anr sarjax puiq-eu lafkhoer, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni iqbax mrmr-aer, maqmuiq maqjaq-eu mrlaeq sharca taq-euq yawqjeq yawqnavluf-anr, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqjeq laer aertaq nga, aqdui iqbax anr-eu ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar laer aertaq mae. Miqyaer sarjax yif-eu lafkhoer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Khoertaef maqngeur, mrlaeq sharca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf mae. Teumirnae, heu-aq, aqdui ha nae janr-euq jeq pyeuf-eu maqngeur, aqdui ha nae mr ya-euq maqngeur. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav kamq shir naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf aqyawf-anr janlar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq iqbax jadov ngae tiqjawr, iqbax pyaeqnaeq laf laer Miqyaer-anr tanqsar ngae tiqjawr, aqyawf aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Iqnan nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq law nar, nawq-euq daefzir lafkhoer tiqpov-aq nav gaqcoq-ir-eu aryamq khawfni baw taef-a. Iqbax mr-eu aryamq khawfni baw taef-a. Aerkhawf, Miqyaer aqduimaf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bifnaeq laf-euq mae. Aqduimaf lafkhoer jawrluf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heugar mr-eu baqdanae, aqduimaf-euq iqbax yawqnan yawqnavluf bi noeqpov noeqpar-eu gharduq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq lafkhoer jawr-awr nae cawba naeqlaf luf-eu mae. Iqbax bimr-eu gharduq aqduimaf-anr saftif bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer le maeqhu paw yawqnan yawqnavluf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni yawdaef daef kar-eu. Heu-aq yawbae tiqjeq mae. Yeqsur Kali-anr hageuf lar ghaq ngae tiqjawr aqduimaf lafkhoer pyeuflar-eu-aq, iqbax lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq lafkhoer ngaq-euq lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar nga laer nar, nawr Yeqsur Kali-anr janlar ghaq nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq aqyawf-anr hageuf-awr jan-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bif-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr hageuf lar ghaq ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aqjox pyeuflar nga, nyiq pov tiqpov, aqduimaf-anr bidaef pov bidaef par naeqlaf-eu aqkawq-aq bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Heu-aq guiqlanq saflar paw aqduimaf-anr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu baqda mirnae, aqduimaf guiqlanq saflar paw daef-eu zir yawshuif za-awr nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Nymrshawr jir laer ngae tiqjawr aqda aqma baw-eu lof-aer iqnan, aqduimaf-euq nymrshawr jir yawshuif heu lafkhoer aqduimaf Aqda Miqyaer jawr-eu mae. Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer, yawqjeq yawqnavluf-anr bae-euq Miqyaer, hawr-eu aqduimaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer jawr-eu mae. Teumirnae aqduimaf-anr aqyawf-euq yawfjir lafkhoer aqyawf-euq zaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf yawqnan yawqnavluf yawdaef daefdav lef ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer aqduimaf-anr yawqnan yawqnavluf guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer aqduimaf daefdav lef nyani gharduq, aqyawf-euq Jarlif dawqkawq deuq aqduimaf-anr bifnaeq taq-euq mae. Heu-aq aqduimaf-anr garma aqjox-aer yacan nga, yawdaef aqjox-aer yadaef paq nga laer aqduimaf-anr yawshaef toeqbya naeqlaf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf Miqyaer aqyawf-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf-anr dawq ngaeqcawq naeqlaf-euq mae. Aqduimaf khawfni guiqlanq shar-eu lafkhoer Aqda Miqyaer naeq-aer aqmyanluf yawqjawr yawqnavluf ngaeqcawq nya-euq mae. Teu taef maqngeur, nymrjir yawshuif heu lafkhoer aqduimaf yajawr ngae tiqjawr, Kalizaq deuq ghawqmya ghaq aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Tiq ghaq khov pyaef nar tiq ghaq khov tov geuf geuf-aer, tiq ghaq tirghaq caw daeq caw tov mr-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef yadaef davlef-eu mae. Teumirnae smr jeq tiqjeq-aq, aqduimaf Kali-anr janlar-euq ngae tiqjawr, nawq-euq lafkhoer maqaer, ngaq-euq lafkhoer maqaer pyeuflar-eu smr jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq mae. Nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr muiqdui dui poeqdui dui lafsawq bifnaeq-eu mae. Lafsawq khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf jawrluf-eu heu-aq tiqkhaer larkhaer taef mae. Aqduimaf mirtsaq heu khoertav zirjir nar tiqnan-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq aqyawf naeq-aer, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr ler-eu mae. Iqnan, aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqaer ngar maqaer, Yeqsur Kali-anr janlar ghaq ngae tiqjawr smr jeq pyeuflar mae. Yawbae tiqjeq-aq, nawr iqbax lafkhoer nae buq-ir ghaq-euq mae. Teumirnae iqbax lafkhoer daef daef-aer taqpar jawr, iqbax mrmr-aer taqpar jawr, noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Nyiq, nawr Kali-anr janlar ghaq ngae tiqjawr nawq-euq lafkhoer pyeuflar-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Dzeurlar ngae nawr yanrtsuini ghae-eu naef saqdaq-eu zaq pyeufluf-eu khawfni, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oeka-awr nae, aqyawf aqdui-euq iqbax gharduq lafyaf khoertav kamr shir-eu baqdanae, Miqyaer aqduimaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar ghaq-euq mae. Teumirnae, yawqnan yawqnavluf Miqyaer aqdui naeq-aer bingaeq cawq-eu gharduq aqyawf-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr gui-awq. Hawr-eu aqyawf naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu gharduq yawqnan yawqnavluf aqyawf-anr guiqlanq shar-awq. Hawr-eu aqduimaf Kalizaq deuq tiq ghaq tirghaq yawmuiq paq-aer Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir lafkhoer daefdav jawrdav lef nyani gharduq tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu kar-eu. Hawr-eu smr jeq tiqjeq, nawr Kali-anr janlar-aq ngae tiqjawr, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaghaq-euq mae. Tiqnan-aq, aqdui mirtsaq-euq khoertav zirjir ngae tiqjawr, Miqyaer mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr ler mae laer, iqnan yawnymr nymr lar ghae-eu aryaq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Hawr-eu iqnan aqyuif aqnyir tiqpav na deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq deuq, maqjanlar-eu tsawrhaq deuq jawrlaw nar, iqnan yawkawr ma-aer janlar-awq. Yeqsur Kali nawq-anr dawqluf mae. Aqyawf jawr paw ghoflarni gharduq aqyawf nawq-anr dawqluf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr iqbax lafkhoer nae buq-ir mawf nar, Yeqsur Kali-anr janlar yawq. Nawr aqyawf-anr janlar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Miqyaer-euq zaq laer ngae tiqjawr, naef saqdaq uvlanr-eu uqmov maqpar yajawr mae. Aqyawf nae uvlanr-eu uqmov, aqyawf nae uvlanr-eu lafkhoer aqdui yadaef yajawr taef mae. Khoertaef-aer maqngeur, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar ngae tiqjawr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr nawr za mae. Teumirnae, yawkawr ma-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awq. Aqyawf-anr yawkawr ma-aer hageuf lar-awq laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Garkawv heudeuq-anr yahaw ngae tiqjawr, nawq-euq gharduq ghaq zalar mir-a laer noeq nar, aqcawq-anr khawfni bi hawmawr nyani gharduq, lafma toeqnaeq laf-awr nae caenaeq laf gar noeqtmq ma de. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.